can aya hidayah Kang Abad atuh. Iya. Kumaha ieu dulungan? Ayo, Tete Kamayun. Cak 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 cak. La la sa. Asik. Jangan sang putri malam dunia gemerlap, rasa sunyi sepi tanpa kehadirannya, hiasi pesta-pesta semua bergembira, lupakan semua duka walau hanya sementara. Peduli terus melenggang, lay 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 lay, adik goyang gemulai, lay lay jablay, lay lay jablay, boleh dilihat asal dipandang. Ya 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 ya, wur wur kan pada ngilu usaha ya asik beri dihadap goyang goyang asik, awas muter sama awuran awuran. Kasih sayang lay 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 jablay, adik goyang gemulai jablay, banyak mata yang melintang tak peduli